RDF igisirikare cy'u Rwanda dapfa gutsindwa, gitsinda wagiteye kikagutsinda wagiteye. RDF Rwanda Defense Force cyashinzwe kuri 25 Ugushyingo 1962, kikaba kiyoborwa na nyakubahwa President Paul Kagame. Kubera ubuhanga bwe n'ubushishozi, kikaba kimaze kuba ubukombe ku isi. Rwanda Defense Force. Muri iki cyegeranyo tugiye kurebera hamwe ibitwaro u Rwanda rutunze, haba mu kirere no ku butaka. Igihe tugiye kubana nitwa Nkurunziza, bahaye ikaze. Mu kirere u Rwanda rufite indege yitwa Mir-24. Iyi ikaba ari indege ikorwa n'uruganda rwitwa Mir rwo mu gihugu cya Soviet. U Rwanda rukaba rufite n'iyindi yitwa Mir-817, nayo ikaba ikorwa n'uruganda rwitwa Mir rwo mu gihugu cya Soviet. Izi ndege zikaba ziri mu bwoko bwa helicopter. U Rwanda rufite 12 kandi rufite n'indi yitwa Cessna 208. Ni indege zitwara imizigo, zikaba zikorerwa muri Amerika. U Rwanda rukaba rufite izirenga 2. U Rwanda no ku butaka rufite izindi ntwaro, harimo Tianyi-54 na Tianyi-55. Izi akaba arizo benshi bakunze kwita burende. U Rwanda rukaba rufite izirenga 24, kandi hari n'izindi u Rwanda baguriye muri Israel, harimo izitwa Tiran-5. U Rwanda rukaba rutunze izigera kuri 10. Rwanda Defense Force. Imodoka zo ku butaka ntiyazibagirwa. Baguze MR-16 na MR-19 zo mu Bufaransa. U Rwanda rukaba rufite izirenga 90. U Rwanda rufite n'izindi nka Latest-23 na Latest-16 na Latest-19. Izi zikaba zirenga 38, harimo na BTR zirenga 20. N'izindi ntwaro zidasanzwe yitwa Panhard yo mu Bufaransa, umubare wazo ukaba utaramenyekana. Hakaba n'iyindi yitwa Waza 5051 yo mu Bushinwa. Izi zirenga 20. Hakaba n'izindi yaguze muri South Africa zitwa RG-31 Nyala. Izi zirenga 40. Hakaba n'izitwa Cobra 1 na Cobra 2 zo muri Turukiya. U Rwanda rukaba rufite izirenga 76. Hakaba n'izindi zo mu Bufaransa na Vehicle Light Hega nazo zirenga 16. Hakaba n'izindi ntwaro nyinshi u Rwanda rutunze. Tubagezaho mu gice gikurikiraho. Ndabasaba gukora subscribe na sharing, mugakanda na comment, yatugumye twubake umuryango mugari CN Entertainment. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play ntabwo biba bihagije, ariko nibyo by'ibanze, nibyo biherwaho kandi murabifite. Hagomba kongerwaho ubumenyi.
kumenya gukora umwuga uwo ari wo wose ukawukora ukawunoza iyo bikunze ugasanga bwa bwitange bwa butwari ubwo umuntu aba yuzuye. Ingabo nk'izi iyo ibyo byose bihuye ni ingabo zuzuye ushobora gukora umurimo uwo ari wo wose. Niyo mpamvu rero mumaze iminsi hano cyangwa se mwigishwa